24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidad, bo siguridad ta nos prioridad. New India su compromiso ta brinda bo e mihor servicio pa seguritas, negoshi y propiedad, bo vehiculo y mucho mas. New India, bo trankilidad, bo siguridad ta nos prioridad. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Bo ta den sintonia di bo Superstation Canal 90 y esaki ta bo noticiero 90 Grado, bo kompas den noticia. Aki nos ta enfoca riba noticianan cu ta informa y educa y ta trece topiconan cu ta marca un diferencia positivamente. Danki pa sintonisa nos y pa bo forma parti di e comunidad informativo aki, bo por WhatsApp mi na 568 9000, 568 9000. Kòrda follow nos riba nos Facebook page y Insta di 90 Grado y sigui nos tambe via live stream tanto riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM. Skucha nos tambe riba cable riba canal 432, 432. Y mi ta pasa un rato pa nos casnan comercial haci bo cos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Bo por laga tur cos na cas, pero semper tin bo Florin Card cu bo, ya nada por bay robes. Bo sa kon importante ta pa tin bo seguronan na ordo? Un seguro di kas ta protehá bo hogar den kaso di daño òf desaster. Un seguro di outo ta kubrí bo kontra gastunan inesperá den kaso di aksidente. Seguridat pa bo i bo famia sin strès innesesario. New India Assurance ta kla pa asistí bo. Bo ke drecha e kurp i mehorá bo salud? Wèl, no pensa mas. Join Cuts and Curves awe mes. Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi awe. Tin pakete pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Wak pa bo yega! Ora bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balansa di proteina i berdura, ta na Subway bo mester ta. Pasa na un di e shete sukursalnan di Subway i buska bo sub awor aki mes. Si bo ta buskando un lugá pa kome na Nort, pasa buska bo dushi kuminda saludabel na Garden Fresh. Upgrade bo siman tambe ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan, kuminda fresko entregá te na bo port di kas òf ofisina. Pasa disfruta bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish dilanti terminal di krusero. Lokalnan ta risibí 25 por siento di deskuento riba full e kuenta. Bisa e waiter ku bo a skucha 90 Grado i lo bo haña un pan batí hasá ku keshi gratis aserka. Habrí te di 19 di mainta te ku 8 or di anochi. Anchor Fish. Pa un bon koffie fresco, bo mester di koffie fresco geroost. Coffee Break ta usa koffie ku nan mes a roost i prepará spesialmente pa bo. Pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi, banda di Djispis. Aruba su department store unda bo ta haña tur tur kos bou di un solo dak. For di elektronika pa kortina te ku paña, Lucky Store bo mester ta. Ora bo subi kaya, perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. Ta sinti ku e bista kambia, brel no ta sirbi mesun bon mas? Pasa serka Optica Moderna, unda ku tin brel pa tur hende i e servisio ta vap vap. Hasi bo sita awe mes. I siguientemente nos titularnan pa awe djabièrnè 20 di yüni 2025. Minister di Hustisia di Sint Maarten ta kere ta importante ku e islanan mester keda traha huntu i sostené otro. Krimen bou di nos hóbennan ta un punto di atenshon pa Aruba, Sint Maarten, Kòrsou i Hulanda. A hasi palabrashonnan pa sigui fortalesé lasonan i ta sinti ku Hulanda ta hopi mas serka di e islanan ku ántes, segun minister Arthur Dowers. Pa aña 2025 entrada bruto interno di Aruba lo ta 7.3 biyon florin. Tur esaki mas awe den 90 Grado, bo kompas di notisia. Awe den oran di atardi, ayera den oran di atardi a tuma lugar e clausura di e reunion entre e ministronan di Husticia di paisnan Aruba, Corsou, Sint Maarten. Caminda a trata justitieel vierpartijen overleg unda cu varios temanan di importancia den aspecto di husticia i e retonan ku kada pais ta enfrentando a keda tresí padilanti. Ademas hasi vários bishita pa asina konosé e áreanan di trabou ku tin di aber ku e kartera, entre nan Kuerpo Polisial komo tambe kia. Minister di Hustisia di Sint Maarten ta splika mas riba esaki. I would like to thank Aruba first and foremost for, uh, for hosting this event, I believe a rather successful event. And we, you know, we had the pleasure uh, as well to visit the prison here in Aruba a couple days ago and also have bilaterals with the ministers of Curacao and of Aruba. And of course, today we had the opportunity to have a tripartite meeting together to discuss um, items that were of a special significant importance to us and how we can work together on the very short term to work on these issues together, things like uh, youth crime and uh, youth uh, gun violence, as, long as, as well as gun violence with all, within all the three countries. And also, of course, the challenges that we are facing in St. Martin when it comes to cell capacity and, uh, and looking for assistance to see how the other countries uh, can assist us with that. And I want to thank my colleagues from Aruba and Curacao as well for expressing their support and for also supporting us, of course, once again with the crisis that we have had at, at the Point Blanche Prison in St. Martin. I look forward to continue to working together and continue to growing this relationship. And I thank the colleagues again for their presence and for the opportunity for us to be able to all uh, work together. Minister di Hustisia di Kòrsou Shalton Hato ta gradisí Aruba di a host e reunionnan ku a tuma lugá riba nivel ámtelik riba hustisia entre islan Sint Maarten, Aruba, Kòrsou i Hulanda. Awor ku a konosé otro lo traha hunto i lo bin ku un plan di akshon riba e problemanan ku kada isla tin similar pa traha i kombatí hunto. Primeramente mi tambe ke gradisí a Aruba pa por a host e temporada e kolegio, plataforma di kolegio kaminda tur e korpschefnan ta bini huntu pa asina debatí, interkambiá riba e retonan diario ku nan ta konfrontá nan mes ku otro. I awe tardi en bèrdat nos a papia riba entre otro krimen bou di nos hóbennan, mirando ku nos hóbennan ta nos futuro. Nos a para ketu tambe riba entre otro e tema di legalisashon kaminda ku e nanan maske nos no a kombersá ku otro tokante kiko ta ta e kontenido anteriormente tòg bo ta mira ku tur tres pais ta kanando e mesun trayekto aki pa asina por kombatí e problematika di ilegalnan den den nos pueblo mirando e echo ku nos ke kombatí entre otro trafikashon di hende, arbeidsuitbuiting, mal uso di e esnan ku ta mas vulnerabel den e tres paisnan i sigur pa loke ta trata e problematika di arma ilegal den e tres paisnan aki tambe nos a hiba un kombersashon ekstenso i nos a hasta yega na otro ku pa loke ta trata kometimentu di arma pero tambe krimen bou di nos hóbennan ku nos ta bai traha aun mas estrecho ku otro pero ku e departamentunan tin ku bini huntu i asina sòru pa mas pronto ku ta posibel bini ku un plan di akshon. I pa Minister di Hustisia di Aruba Arthur Dowers ta importante pa tin kontinuashon di e koperashon di trabou den Reino Hulandes. E ta un asuntu di kada pais. Sinembargo hopi aña atras a yega na akuerdonan di un sistema di koperashon pa traha huntu i tipo di reunionnan asina aki ta konfirmá e lasonan. Loke a wòrdu tresí dilanti a wòrdu aksentuá dor di nos dos koleganan di zowel Sint Maarten komo Kòrsou e importansia di e koperashon kontinuo ku ta eksistí pa loke ta trata hustisia den e Reino Hulandes. Asina ei mi ta bisa esaki na vários okashon ku nos haña oportunidat pa bis'el ku hustisia ta un aangelegenheid, un asuntu di kada pais den Reino. E no ta un obligashon ni un aangelegenheid di Reino. Sin embargo, nos a eskohé basta añanan pasá kaba pa di un forma boluntario krea un sistema di kooperashon kaminda ku sierto aspektonan di hustisia ta wòrdu hasi konhuntamente i e pa nos garantisá juist e kontinuidat di ordenashonnan aki, garantisá ku nos estado di derecho ta funshoná optimal, hasi eskohensianan aki. Un di eskohensianan por ehèmpel ta ku nos tin un hòf van justisia ku ta funshoná pa tur e diferente partinan di Reino Hulandes aki banda i e hòf aki ta hasi e posibel tambe ku nos ta garantisá e rèchtzekerheid pero tambe e posibilidat pa por ehèmpel inversionistanan ta invertí den e paisnan aki sin ku nan ta kore ningun risikonan adishonal pa motibu ku nos sistema hudisial no ta funshoná. No solamente nos ta hasi palabrashonnan ku nos ta sigui, mi ta kere nos ta papia tambe kon ta duna kontinuidat riba e nivel di maneho, pasobra ta ta asina e loke ta e nivel operashonal. No por mira ku regularmente e diferente organisashonnan den e paisnan ta koperá ku otro, pero nos mester bai saka mas for di esaki, anto bo tin ku hasi esei riba e nivel di maneho. Hasi palabrashonnan riba esei i lo duna kontenido den dianan i simannan ku ta sigui nos dilanti riba e temanan aki i lo bini bèk na e siguiente bestuuroverleg ku lo wòrdu en todo kaso organisá dor di Sint Maarten, nos kolega di Sint Maarten i nos ta na entrevista na ingles looking forward pa bishitá nos amigonan di Sint Maarten manera ku semper tabata tambe den pasado ora ku nan tabata esnan ku a tabata anfitrion di e reunion aki. Hopi importante mi ta kere tambe pa aksentuá ku nos tur ta sinti e nesesidat komo kiera tambe ku Hulanda ta hopi mas serka ku nos kompará ku ántes. Nos a sa bèsta teritorio hulandes direkto, ta signifiká ku Hulanda su responsabilidat den e teritorio aki a bira mas grandi. E ta nifiká tambe ku Hulanda ta wòrdu konfrontá, pero Hulanda ta komprendé tambe ora ki mi tin impreshon mihó e retonan ku nos a semper deal kuné. Yawe den studio mi tin Fundashon Ultimo Deseo Aruba ta kompañá nos. Awe nan ta bai konta nos kiko nan fundashon ta hasi. Hunto ku mi mi tin Leo Hassel, kende ta wenskoordinator i tambe verpleegkundige, i señora Trudy Hassel, kende tambe ta wenskoordinator na Fundashon Ultimo Deseo Aruba. Ultimo Deseo Aruba nan ta yam'é tambe FUDA. FUDA, nos ta bai laga Leo i Trudy splika nos mas kiko bo sta hasi. Bon bini den Noventa Grado, Trudy, Leo. Masha masha danki pa e invitashon Lelicia i tambe danki na Kanal Nobenta pa risibí nos. Naturalmente nos ta hopi agradesido p'esei pasobra awor ekinan nos ta den e proseso pa informá pueblo di Aruba kiko e fundashon aki ta para p'e, anto kiko nos ta purba di logra den e siguiente aña i añanan. Primeramente laga mi bisa na nomber di e fundashon ku e fundashon aki a wòrdu lantá dia 21 di ougùstùs 2023, anto ku e meta pa purba di kumpli ku tur e último deseonan di personanan ku ta terminal, dus ku no tin masha tempu mas di bida, pero tambe hendenan ku dor di un òf otro motibu, malesa, No por baha for di nan kama mas, pero tòg tin deseo pa pa hasi algo promé ku nan yega na e último fase ei. Dus primeramente esei ta e meta prinsipal di e fundashon i nos ta purbando naturalmente pa hasi esaki pa tur tur persona ku ta bibando aktualmente na Aruba, sin esepshon, pa asina nos por kumpli ku nan deseo. Mi kolega Leo lo bai un tiki mas dip ariba tur esaki. Riba ki tipo di konan ku bos ta hasi, dus pa e tipo di deseonan ku bos ta kumpli ku nan. Eksaktamente, i tambe kon e ta wòrdu hasi i kon e persona ku ta deseá un pa hasi e deseo ki stapnan e tin ku tuma. Awor e deseonan aki bos ta kumpli di tur hende ku ta biba na Aruba, no tin eksepshon, edat ni nada. No, no tin eksepshon, ni edat ni nada, ta e. Bo tin ku manda e petishon via nos website, mas soro tambe lo ta bon pa nota esaki ku ta www.fuda verbindingstreep aruba punt com. Bo hayele, bo ta yena tur e informashon ku ta nesesario ariba dje. E nos ta risibiel i nos ta purba dentro di bintikuater ora despues di risibí e petishon aki, bo lo haya un kontesta, anto nos ta sinta pa asina nos por kumpli ku e deseo. Hopi hopi interesante pa hendenan sa e informashon aki, spesialmente si bo ta sinti ku bo tin yen ku bo ke hasi ainda pero bo no por bo no tin full mobibel mas. Leo, abo ta wenskoordinator tambe i bo ta verpleegkundige na FUDA. Bo por konta nos un poko di e e tipo di petishonnan ku bo sa haña te kawoki, kua ta e deseonan ku bo sa kumpli te kawoki? Sigur ku si. Prome ku tur kos, bon tardi radio oyentenan. E pregunta ta. Ki sorto di deseo nos a kumpli te awor aki? Te awor aki Fuda a ta a hasi kuater deseo, wensen, deseo. E promé tabata na òktober, dus nos a wòrdu fundá binti aña 23, ougùstùs 23, pero e promé wens a wòrdu realisá te na òktober 24. Pakiko? Nos sa ta bezig ta preparando, ta Ta haya tur nos materialnan huntu y e e factor mas importante pa nos tabata ta cu nos a haya un sosten hopi hopi grandi y nos a agradece na nan tambe di Faith and Hope cu a pone nan ambulancenan disponibel y nan chofernan di ambulance tambe disponibel pa participa cu nos ora tin un wens. Dus ora tin un wens of un deseo, laga nos yama na papiamento un deseo, e persona cu ta Hasi e deseo, hasi e wens, ta e e lo haye ku un verpleegkundige di fuda a bordo di ambulans, e shofer di ambulans, anto behind the screen, dus patras di di tur kos, bo hende no ta wak nan, pero tin e koordinadornan manera nos, nos ta zorg pa tur kos Tuma lugá. tuma lugá pa e e wens wòrdu realisá. Manera tur dia bisa awor ei ku bo por tuma kontakto ku nos via nos website, anto ei riba nan tin un un aanvraagformulier, bo ta yen'el, anto Manera el a bisa, dentro di binticuatro ora nos ta purba mas lihe posibel pa kom en kontak ku e persona, anto djei e ta kuminsá kana. Una bes ku e kuminsá kana, nos nos tin ku zòrg pa ya e ambulans ta in place, chauffeur por, i i e deseonan ta varia masha hopi mes. E por varia for di un bai un beach, Por ehempel Baby Beach, mi ta menciona algo, pa e ultimo biaha por ta bay un un fiesta di recibimento di di un nieta di diescinco aña, e por ta bay un caminda wak solo baha, locual nos a haci uno recientemente, y e por varia, bay wak un wega di futbol, bay cinema, e ta come op neer pa un hende cu ta terminalmente malo, cu ta den su ultimo fase di bida, cu ta na cama of no ta na cama, pero no por move mas di su mes, y e tin un deseo, e idea ta cu nos ta yuda nan cumpla cumpli cu esey. Sin bay bek riba e cuaternan cu nos ta haci te awor aki, e prome tabata, mi ta corda un persona cu kier a cumpli cu un deseo di pinta un mural, Ese persona ta un artista caba y e tabatin un un sketch cla caba traba pero ya el a bira malo terminalmente malo y e no tabatin e manera pa yega na un muraya pa pone su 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 trabou riba dje su arte riba dje. Nos a yuda cu esey cu yudansa di un otro persona cu si ta un tambe ta un artista cu a bay yud'e anto e esun persona cu tabatin e wens a djis Nos a vul in e detayesnan, el a bai hopi bon. Despues di esei nos tabatin otro meneer ku e ta futbolista, òf tabata futbolista, el a fayesé. Anto e tabata kier a mira su tim ku ántes el a hunga p'e, bo sa, hunga un wega. Anto toevallig su nieto tambe tabata den e tim, òf ta den e tim aktualmente. Anto den e wega ei nan a gana. Des por imaginá bo e emoshonnan ku tabata tin di di esei. Anto siguiente tabata un meneer ku sa tira liña riba un boto, yate, pero dor di su situashon e no tabata por hasié mas. Anto e ta su deseo tabata pa ultimo pa ultimo biaha e por subi lamá na kosta di Aruba, tira un liña, bo sa. Anto nos a logra ku un persona a a Haci e posibel, pone su su yate disponibel, anto nos por a voer uit esey. E e shocking di esey, shocking esey a impresiona nos masha hopi mes, cu e persona despues di e dia ey a bordo di e yate, el a hopi gezellig, tur cos ta nice, el a enjoy su mes, anto pa su mañan e persona a fayece. Dus pa nos e tabata, pa nos di di Fuda e tabata un shock masha masha grandi mes, apesar ku bo por verwacht esei pasobra e personanan ta terminal, pero tòg ora e pasa e ta dal duru. Anto e ultimo ku nos a hasi tabata un meneer, esei a pasa na februari, mart e aña aki, meneer kinan ta piskadó, anto e su ultimo deseo tabata ta Claro, e no por subi barco mas y e no por a ni bay sinta riba pier pa pisca mas. Y su ultimo deseo tabata ta pa e bay riba pier unda su boto ta mara pa e wak e solo baha pa e ultimo bia. Anto nos nos a haci esey, esey ta masha hopi con ta bisa hopi impactante tambe, hopi hopi nice pasobra meneer bo ta wak su cara con el a con el a enjoy. Anto pa nos sorpresa y pa sorpresa di e persona tambe, tur su amigonan, su famianan cerca a bin riba e pier, dus riba e pier tabata full un happening. Anto despues nos a tende cu asina e persona ey tabata enjoy su mes riba weekendenan, dus esey tabata echt hopi bunita. Y mi por conta tambe di esey cu nos a bay pa wak solo baha, esey tabata e wens. Pero e dia e solo no tabata coopera, ya, tabatin nubia. Niun solo, pero e persona ta enjoy tog, pero tog se pensa, oh bon, ojalá e wens por bin, ojalá e solo por bin bek. Ya, tabatin nubia. Anto net nos a disidí ku nos ta bai stop, pasobra nos a opservá e persona si e ta birando malu òf ta birando kansá òf nos a wak ku e no por mas. Nos a sugerí na dje pa nos, bo sa, pa nos bai pa e no bira mas malu. Net nos a pone sugerencia pa nos bai, bira cara wak pabou, ya hoor, solo a cay, sa bahando, el a cay fo'i tras di e nubianan, anto e meneer por a goza di un sunset masha bunita mes, increibel. Dus esey ta cosnan cu nos a nos a mak mee ora nos haci e wensnan. Un parti cu mi ta kere hopi hende cu kisas tin e deseo pa haci esaki tin miedo di dje ta e parti di privacidad y y kico ta bai publico of no. Kico ta boso reglanan pa cu esaki? Bo sa nos ta hopi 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 con ta bisa cauteloso cu esey pasobra nos sa cu un persona cu bon ta personanan cu ta den nan ultimo fase di bida. Hopi bia bo ta den e ultimo fase di bida como esteticamente bo no ta e ouwe ya bo ta bo ta bo ta bira flaco bo ta bay atras bo ta bay bo sa bo musculonan ta cay anto hopi hende ta haya fastioso pa wordo expone asina den publicidad anto hopi hende nos a pensa cu tin hende cu ta pensa ok nos tin un deseo pero mi no ta durf hacié pasobra mi no kier bay afo anto bo sa prensa tey saca potret hende conoci ta eynan nan kier hacié mas tanto discreto mas tanto priva anto pa e motibo ey fuda su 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 reglanan ta cu prome cu nos haci un deseo cu un persona nos ta haya ok di e persona si e ta di acuerdo pa haya exposure. Si e bisa no, no exposure, absolutamente nos no ta bay expone su potretnan of hacié conoci na pueblo. Nos tin cu respeta e derecho cu e persona e tin di privacidad. Nos ta bay hopi serio cu esey. Con nos a sa esey? Hopi bia ora e, ta bay yendo bek na ora e persona. Hasi petishon. Hasi petishon. E nos tin ku bai seka nan. Ya, nos hasi un lokual se yama intakegesprek. Anto den intakegesprek ei nos ta fula tera wak pa kuminsá kon malu e persona ta, si e por aan e wens. Pasobra hopi bia nos ta deseá di hasié pero e kurpa no ta duna i tambe mentalmente por ta no ta duna. Dus nos ta nos ta filtra tur esei wak si esei ta posibel. Nos nos ta tuma si ta nesesario anto nos ta tuma kontakto tambe ku e E médiko di e persona, e huisarts por ehèmpel, anto wak si e huisarts por duna oké pa pa hasié. Pasobra e tòg ta un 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 risiko, bo ta un saka risiko hende di su basta lugar. grandi. Si, si, si e ta e tin tin hopi responsabilidat na dje. E ta leuk en al, pero imaginá bo ku algu pasa e persona riba e riba e e e E wens. momento ei. Anto p'esei nos ta nos ta Wak ku tur kos ta oke, anto den e gesprek ei, den e intakegesprek ei, tambe nos ta wak e, fuera di wak e deseo, nos sa kaba, pero wak e deseo di e persona pa ku su privasidat. Ya, anto aan de hand di lokual e bisa e ora ei nos ta, nos ta, nos ta volge. Dus pa bai bek, dus hennan ku skucha bo awoki kisas nan mes òf un familiar Kier tuma contacto cu boso, bo por bisa un biaha mas kico ta boso contactgegevensnan eigenlijk? Sí, primeramente lo ta bon pa mi duna e number di telefon di Fundacion Ultimo Deseo Aruba, esei ta 732 7373, 732 7373, y tambe si bo tin e deseo cu lo bo kier pa wordo cumpli, bo por tuma contacto cu e website cu ta www.fuda. FUDA, verbindingstreep, aruba punt com. Tuma kontakto einan, einan bo ta haya tur informashon i bo ta haya un formulario manera Leo a bisa kaba pa yena, manera ku FUDA risibiele nos ta purba dentro di binti kuater ora pa por kontestá bèk i e ora eigenlijk e proseso ta asina ku e wenscoördinator, dus e koordinadó ku ta bai voer uit e deseo di e persona lo tambe tuma kontakto i wak kon e Un e otro ta wordo di procesa. Por prome ku nos sera, kiko ta boso plannan awor ki si tin hende ku kisas ke pone nan mes disponibel pa yuda boso òf kompanianan por papia riba esaki? Prome nos bai nesei, permiti mi, pasobra hopi bia nos haya e impreshon ku ora hende wak FUDA òf Fundashon Ultimo Deseo, nan ta pensa riba hende grandi, hende bieu, si mag di bisa e palabra. Pero E sa pasa, ok na Aruba ainda no, pero den exterior, Hulanda, nos ta wak make mei ku mucha tambe por tin ultimo deseo. Mucha chikito ku por ehempel tin un spierziekte of of kanser of algo asina, nan por tin un ultimo deseo. Anto p'esei Riba nos ambulans of den nos team di verpleegkundige nos tin kinderverpleegkundige tambe, un persona ku ta kinderverpleegkundige i tin hende, tur hende riba ambulans ta hende eksperensiá pa bo sa konfrontá ku un kalamidat si e pasa na e momento ei. Sí, sí, no, dus manera ku Leo bisa, dus Fuda ta pa tur edat, tur hende ku ku ta den nan, ya, ultimo. Fase di nan bida por tin un deseo ku nan ke haña kumplí ainda, dus e por ta bai di di hóben te ku adulto, adulto mayor, tur por tuma kontakto pues ku FUDA pa asina wak si nan por haña nan deseo wòrdu kumplí. Si tin negoshinan òf hendenan ku kier pone nan mes disponibel semper nan por tuma kontakto ku Fundashon Ultimo Deseo Aruba pa asina laga sa ku nan ta disponibel si un dia hendenan kier hasi uso di nan servisionan. Supone di mi dje forma ei bos ta traha ku voluntarionan pa bo a tene e gastunan tambe mas abou posibel. Si hendenan ke hasi donashon esaki ta posibel tambe? Si nan ke hasi donashon na boso? Sigur ku si. Tur donashon ta bon bini. Anto esaki naturalmente laga nos bisa esaki, niun di e personanan ku ta voluntario den FUDA no ta risibí ningun pago pa lokual ku nos ta hasi. Nos ta hasiel di nos kurason i nos ta spera ku tur instansia òf organisashonnan, personanan ku ke yuda FUDA ku donashon, nos ta apresiá esei masha hopi mes pa asina nos por uiteindelijk hasi e realidat di e personanan ku ta deseá den nan último fase. I laga mi bisa esaki, un di e partinan importante pa FUDA aktualmente, nos ta hayando un tremendo, pero tremendo koperashon di Faith and Hope. Nan ta yuda nos fantasticamente bon cu nan ambulans, cu nan hendenan, pero naturalmente FUDA tin un deseo grandi pa yega na nos mes un ambulans, anto pa asina nos por, nos ta yama e wens ambulans, pa asina nos por brinda e servicio na tur momento. Y pa esaki naturalmente lo ta fantastico si nos por logra haya un of mas organisashonnan, instansianan ku ta bisa bo sa kiko, nos lo por haya esei. Nos tin kontakto aktualmente ku un fundashon tambe na Hulanda ku ta hasi e mesun tipo di trabounan aki i nan tin ambulans, pasobra e ambulansnan aki ta spesial, no ta ambulansnan ku. Ku no ta no ta ta manera esunnan normal ku ta kore riba kaya pero lo nan ta un tiki mas halto etcetera etcetera dus nos ta spera di bèrdat ku pa e aña aki i otro aña binti 26 foral nos por logra kumpli ku e deseo ei pa nos haya nos mes un ambulans pa asina brinda e servisio manera nos kier optimalmente na tur hende. Por ultimo mi kier a bisa ku. Nos ta buskando naturalmente tur hende ku ta willing pa koperá i mi ta pidi tur hende kohe un pèn ku papel awo pasobra mi ta bai duna e number di kuenta di Fundashon Fuda ku ta na Caribbean Mercantile Bank, CMB. E number ta seis sinku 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 sero nuebe sero ocho. Mi ta ripití, seis sinku. 5, 5, dus tres biaha 5, 0, 9, 0, 8. Nos ta masha agradecido pa cualkier donacion cu nos por haya pa asina nos por sigui cumpli cu deseonan di tur hende. Danki. Well, Trudy, Leo, mi kier a gradici boso pa bin awe den 90 Grado. Pesnan cu a cuminsa sintonisa nos awe, esaki ta Fundacion Ultimo Deseo Aruba. Si bo ke sa mas di Fundashon Ultimo Deseo Aruba bo por bai www.fuda-aruba.com òf bo por tuma kontakto ku nan ku na 732 7373 i asina bo ta haña sa mas di kiko Fundashon Ultimo Deseo Aruba ta hasi i tambe kisas bo tin un ser kerí òf bo mes ku tin un deseo ainda skondí ku semper esaki por wòrdu kumplí ainda te ku na ultimo ora. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di 19,99. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrnè 7 or pa 6 or i djasabra 7 or i mei pa 6 or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y siguiendo cu nos otro informenan, Minister Geoffrey Wever a yama un conferencia di prensa pa asina duna un bista riba Economic Outlook cu normalmente ta keda presenta dos bes pa aña. Minister Wever ta indica na momento cu ta traha cu calculacionnan ta mira algun suposicionnan manera stay over visitors, cruise visitors, gastonan di gobierno y inflacion. Segun e mandatario, gastonan y decisionnan di gobierno ta hunga un rol importante. Bo ta wak ku ora di traha e kalkulashonnan tin algun semper tin algun assumptions den e parti di por ehèmpel di turismo. Den e kaso aki pa e stay over visitorsnan, e cruise visitorsnan i tambe e ADR, dus e average daily rate. Gastunan di gobièrnu ta hasi sierto assumptionsnan hopi moderá basá riba un diálogo ku por ehèmpel loke ta turismo di krusero ku apa, pa loke ta turismo di de stay over visitors ta triple A, ata ta analisá tur e informashon aki pa bo por yega na assumptionsnan pa bo por prepará bo kresementu ekonómiko. E gastunan di gobièrnu ta basá riba e presupuesto multianual, dus esei ta keda manera ta poni den e begroting 2025 i 2026, dus e gastunan di gobièrnu, por ehèmpel invershonnan di gobièrnu, dus public investments, ta hunga un ròl importante, pero tambe e e goederendiensten, tur e otro gastunan ku gobièrnu tin. Payroll etc. Tur esakinan ta parti ku ta drive drive bo ekonomia i tambe desishonnan ku gobièrnu ta tuma no. Por ehèmpel ora ku e aña aki a redusí tarifanan di impuesto, dus tur hende bou di ku entrada bou di 64.000 florin no ta paga loonbelasting ni inkomstenbelasting mas i esei ta nifiká ku e grupo aki tin mas plaka pa gasta. I esei ta drive por ehèmpel bo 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 private consumption. Meskos ku e oumento di reparatietoeslag ku gobièrnu avp Futuro a duna per 1 mei 2025, esaki tambe ta mas plaka den den man di nos siudadanonan i ta hisa tambe ora bo bo private consumption. Pa loke ta e aña 2025 nos ta wak ku e balor bruto interno di nos pais, dus bruto interno nominal, lo ta 7.3 biyon florin, ku ta un kresementu nominal kompará ku 2024 di 3.2%. Dus e ekonomia den 2025 lo krese nominalmente te ku awor ku 3.2%, hibando nos produkto interno bruto nominal na un balor di 7.3 biyon florin. I por ehèmpel di e gráfiko aki ta wak ku e konsumo privá. ta ta un di e drivernan hopi importante. E konsumo privá ta lokual mi a menshoná awor, e ta por ehèmpel e lokual ku nos tur ta gasta den ekonomia, ta parti di e un di e driversnan i el a krese ku 8% nominal mirando ku por ehèmpel tin un redukshon den tarifanan di inkomstenbelasting ku loonbelasting i tambe un oumento di e reparatietoeslag di 250 florin pa tur nos penshonadonan. Dus esei ta yuda ekonomia tambe. Tambe parti di Economic Outlook fuera di crecimento tin e parti di inflacion. Inflacion ta un parti cu nos ta monitorea di cerca, unda cu tin un bahada den inflacion, segun Minister Geoffrey Wever. Pa aña 2025 inflacion ta calcula na 1.9% y pa 2026 te cu awo E inflashon lo ta 2.1, segun e mandatario. Parti di e economic outlook fuera di crecemento tambe ta inflacion. Inflacion ta algo cu ya cu nos ta monitor di cerca. Den e caso aki bo ta wak por ehempel e desaroyo di inflacion di e periodo januari 2024 pa mart 2025. Bo ta wak claramente cu tin un reduccion den of un bahada den loke ta inflacion. Pa loke ta e aña binidero òf e aña aktual pa 2025 inflashon ta kalkulá na 1.9% i pa 2026 te ku awor na 2.1% i riba e gráfiko ta wak kiko ta e komponentenan prinsipal di kon bo ta yega na kalkulá bo inflashon. Dus ta diferente komponentenan ku bo ta monitor nan nan desaroyo di preis anto e ora bo ta yega na loke ta e e inflacion pa nos pais. Manera nos sa hopi cos ta wordo importa na Aruba, casi tur cos ta wordo importa, dus desaroyonan internacional, prijsnan internacional ta traduci inmediatamente riba prijsnan pa e mercado local. Tin algun decisionnan local cu bo por tuma cu ta impacta inflacion positivo of negativo, por ehempel ora cu gobierno avp Futuro a forma, E promé desishon ku a tuma tabata pa redusí aksèns riba gasolin ku diesel ku redukshon di dies sèn. Esaki por ehèmpel ta un komponente positivo pa loke ta inflashon i bo ta wak den e gráfiko tambe ku e dies sèn di dekris den aksèns a duna un redukshon di 0.2% den bo inflashon. Dus ta formanan kon internamente bo por impaktá bo inflashon positivamente pasobra na final di dia e preis di gasolin ku diesel ta mas barata pa tur Ciudadano y pa tur empresa. Na Biblioteca Nacional Aruba tuma lugar un conferencia di prensa di Stichting Rancho hunto cu Aruba National Trust, unda cu a elabora riba nan biahe cu a tuma lugar pa Saint Kitts y Nevis. E conferencia a enfoca riba Island Innovation y a debati riba problemanan cu tin riba e islanan y Aruba no por keda afo. Presidente di Stichting Rancho Clifford Rosa ta elabora mas riba e biahe aki. Island Innovation ta algo ku ta sosodé regularmente kaba i Aruba semper ta tin biaha ta partisipe na dje i tin biaha den diferente forma. I p'esei den e biaha aki nos por bisa ku e parti di Ministerio di Naturalesa i Kultura, kual tambe a duna su aporte di por a duna tambe e ya e yudansa pa asina ei nos por a bai tambe e summit aki. Pa Stichting Rancho, Aruba National Trust ta ta un momento eigenlijk hopi importante pasobra como Aruba National Trust miembro di e Hunta Internacional pero tambe den Caribe cu diferente otro National Trustnan, bo pone di Haiti, bo ta tin di Barbados, bo ta tin hendenan di Malta y tur esey nos a delibera ariba e problematicanan cu tin ariba isla. Aruba no ta keda afó, so Aruba tòg tambe ta un isla i e ta un isla den e desaroyo i sigur den desaroyo kisas no bon balansá. Pero mirando ku Aruba ta parti di Reino Hulandes esei tambe ta duna un aspekto tin bia diferente ora bo ta bishita otro islanan den Karibe kaminda ku bo tin e islanan ku tin desendensia britániko òf un desendensia Franses, i tur esakinan ta wòrdu mirá den un diferente aspekto. Anto p'esei tambe nos kier a Elaborá un tiki pasobra ya kon ku bai bin hopi biaha ta e fondonan nos tin mester pa nos hasi e trabou i akinan nos ta bin enkontrá un biaha mas ku e difikultat ku nos por yega na fondonan mirando ku Aruba ta parti di Reino Hulandes i asei a pone ku Aruba su desaroyo tambe pa GDP ta eigenlijk hopi halto i eseinan ta pone tambe ku Aruba no ta wòrdu mirá mas komo un small island in development states. Anto esei tambe ta duna su preokupashonnan pasobra komo NGO den komunidat nos ta sinti hopi falta di rekursonan ku ta wòrdu bisá ku tin pero nos no ta mira nan. Anto e ora ei kon nos por sigui hasi nos trabou pa konservá parti di nos herensia? Pero no solamente herensia natural pero nos herensia kultural. I esei tambe ta un tópiko ku nos kier, ya, papia pasa riba dje awe, pasobra e kambio klimátiko ta hasiendo su su trabou, laga nos yama asina ei, pero si nos no kontradesí i mitigá e trabou di kambio klimátiko, nos ta pèrdè sigur nos herensia natural, kual ta un aspekto hopi importante pa e isla, pero ku nos por pèrdè nos herensianan kultural tambe. Nigel Maduro ta generashon nobo i e ta Youth Ambassador ku ta representá Aruba na e konferensia di Global Sustainable Island Summit 2025 ku a tuma lugá na Saint Kitts i Nevis. Na e konferensia por a konektá ku e hóbennan di e otro islanan karibense. Na momento ku nos ta papia di desaroyo sostenibel semper nos ta pensa riba teknologia i naturalesa i nos ta lubidá e parti sosial. Sinembargo e parto aki ta hopi importante pasobra e ta konektá na otro, segun Nigel Maduro. Nos ta parti un panel discussion tocante cultural heritage in small island developing states, anto con e ta sinta den otro den desaroyo sostenibel. Ora nos ta papia di desaroyo sostenibel nos semper ta pensa di sostenibilidad di ecologia, di naturalesa, pero Varios biaha nos ta neglishá e aspekto soshal, dus e sostenibilidat soshal. Anto e nan hende no ta komprondé ku nan ta hopi interkonektá. Nan ta afektá otro, si bo ta touch un, bo ta touch e otro outomátikamente. Anto nos tin ku wak ku nan ta nan ta hopi interkonektá den e sentido ku kambio klimátiko lo por Ora ku ta afektá naturalesa e ta outomátikamente afektá e aspektonan soshal. Anto tin voorbeelden rònt di Aruba kon e sea level rise, dus e zeespiegel ora ku ta hisa bo ta wak tin lugánan di arkeológiko di herensia kultural ku e ta bai bou di awa, e awa ta hibele. Esei ta un aspekto. Òf ora ku bo ta wak kambio di klima ta hisando temperatura rònt di Aruba. Bo ta wak ku ta afektá nos, nos e manera ku nos tabata hasi agrikultura òf piskamentu tambe e ta e ta nos herensia kultural ku nos semper ta mantené pa generashonnan. Dus esei nos a menshoná anto nos a nos a ya kolaborá hopi ku International National Trust Organization anto nos a interkambiá hopi ku e e. E representantenan tambe di Cayman Islands, e youth representatives di Cayman Islands, anto nan tambe nos a crea un network di mas hende den Caribe, mas mas comunidad den Caribe cu nos tambe ta focus riba desaroyo sostenibel, anto con pa mantene anto wanta bon e aspecto di herencia cultural cu varios biaha ta wordo neglisha. Esey ta importante ta pa trece dilanti, anto. Ya, pa duna pa duna e perspectiva di Aruba anto con anos ta purba di mantene e e nos herencia cultural. Nos tambe a menciona tocante e e crecemento hopi lihe di e sector hotelero y di turismo anto con e tambe ta afecta nos herencia cultural. Nos ta wak den diferente casonan rond Aruba, bijvoorbeeld Basiruti, E situacion di e hotel enan cu el a bay cu Namá cu nos ta e ta e ta e ta wanta e ta den nos curason e nos ta señalando enan e ta nos herencia cultural of tambe tin e situacion di di rancho mes na unda tin gentrificacion of tin e crecemento di di real estate cu bo ta wak e ta bayendo cu cierto areanan den e waf anto hendenan di rancho no por practica nan cultura dus bo ta wak cu tambe tin e aspecto ey di Hotel and tourism industry tambe ta afecta varios otro islanan tambe rond di mundo. E Cuerpo Policial Aruba ta informa cu Atraco Team a haciendo investigacionnan y nan ta bisa cu esaki a sigui y a detene un hoben pa ladronicia. Djabièrnè den ora di mardugá, Team di Aresto hunto cu Atraco Team a tene un entrada hudicial na un percela na Kamerlingh Onnestraat. E aresto ta en coneccion cu un caso di atraco cu a tuma lugar den luna di april. Akinan e sospechosonan a bai ku hoyas i selular. Na e persela a detené e hòmber inisial JDL, nasí na Aruba di diesnuebe aña. Den e kaso aki, e sospechoso JDL ta bira e di dos detenshon pa ku e kaso aki. No ta deskartá ku lo tin mas detenshon di e dianan nos dilanti. Kuerpo Polisial Aruba ta hasi un apelashon pa es ku sa algu òf a wak algu, nan por yama e tiplijn di polis ku ta 11141, 11141. Y den un entrevista cu Rubin Ponson di Aruba Lions Club el a comenta cu nan ta organisando pa di dos biaha e aña aki e Health Fair. Esaki lo tuma lugar dia 21 di juni na Xavier University. Ademas el a agrega cu lo tin varios stand caminda pa haci chekeo medico, entre otro bo por check por e sanger, diabetes y mucho mas. Di dos biaha den e aña aki Nos ta organisando e Health Fair. Aña pasá nos a hasiel un biaha i e tabata eksitoso. E biaha aki, e aña aki nos a disidí ku nos ta bai purba dos biaha. Nos ta bai move un biaha pa San Nicolas. Nos a hasiel algun luna pasá nos a hasiel na San Nicolas pa esnan ku ta move i bandanan tin e akseso ta mas fásil. I e biaha aki nos ta bin pa Boibrug bèk. Pero semper henter pueblo, henter comunidad ta wordo invita pa asisti dia 21 di juli, juni sorry, 21 di juni, esta djasabra awo, pa nos health fair cu ta bay tuma lugar na Xavier University. Tin e mesun hendenan, mesun companianan, organisacionnan cu ta bay forma parti di esaki un biaha mas. Manera ta konosí, nos por hasi chekeonan di wowo, di oido. Nos tin nos Smile Mobil tambe ku ta presente ku ta hasi limpiesa òf drecha e dentaduranan ku por di e personanan ku por yega einan ku nan. I ta bai tin nos por tèst sanger riba diferente kos, diabetes, kolesteròl, etsetera. Ta chèk bo preshon, na final bo por risibí un konseho médiko. I tambe nos ta bai tin e organisashon di Mary Joan Foundation ku ta bai chèk riba hasi un èksamen riba breast cancer pa prevení esaki. Nos ta bai kuminsá di nuebe or di mainta i te un or i mèrdia. Nos mester bisa tambe esnan ku yega mas trempan ta tin e chèns di reservá nan lugá. Por ehèmpel, bo tin e parti di wowo i parti di oido. Hopi biaha ku ta un sierto kantidat, pasobra e tèstnan aki tòg ta dura un tiki largu, por ta dies, diesinku minüt. Dus den e ora ei nan mester por akapará e kantidat di personanan ku yega pa nan por kubri e ora nei. Dus e no ta un kantidat grandi, pero sí hopi biaha e inskripshonnan ta yena lihé. Dus yega trempan. Pa bo por pone bo nòmber na e na unda lo bo ke bo ta deseá di hasi bo chekeonan i kuminsá kane kamindanan durante e mainta ei. I pa loke ta notisianan internashonal, e konflikto di un siman entre Israel i Iran no ta mustra señal di deeskalashon. E ehérsito di Israel a bisa ku nan a dal desenas di blanko na Iran durante anochi, inkluyendo sitionan di produkshon di misil i un instalashon di investigashon nuklear na Teheran. Sosiedat di Luna Kòrá di Iran a bisa ku sinku hospital a sufri daño komo resultado di atakenan di Israel. Un misil iraní a wòrdu interseptá riba Israel, Pero e kaida di munishon, segun informe, a kousa vários kandela na Beersheva. Iran tambe a emití un atvertensia di evakuashon na e notisianan di Kanal 14 di Israel, ku e ta pretendé di ta e kanal di propaganda di promé minister Benjamin Netanyahu. Djaweps Kas Blanku a bisa ku presidente Donald Trump lo lo disidí si lo lansa un atake di Merka riba Iran den e próksimo dos simannan i mientrastanto esfuersonan diplomátiko por sigui. Sinembargo, Iran a bisa ku e lo no partisipá den mas kombersashon ku Merka te ora ku e atakenan di Israel terminá. Senador di estado di Minnesota John Hoffman i su kasá Yvette Hoffman a kompartí detayenan di e atake hororoso ku a laga nan heridá krítikamente. Alrededor di dos or di mardugá djasabra último, e famia Hoffman tabata drumí na kas ora ku nan a tende un hende bati na nan porta dilanti ku a identifiká su mes komo un agente polisial. Pero ora e pareha i nan yu muhé adulto Hope a habri e porta, e hòmber a kuminsá tira. E senador estatal a bula riba e tiradó i a wòrdu tirá nuebe biaha. Ora su kasá purba pusha e hòmber i sera e porta, el a wòrdu tirá ocho biaha. Hope Hoffman a logra sera e porta i na yabi i despues a yama 911. Despues di a hasi vários operashon, John Hoffman awor ta den kondishon krítiko pero stabil i Yvette Hoffman ta den kondishon stabil tambe. E tiradó tambe a tira i mata e representante estatal Melissa Hortman i su kasá Mark Hortman e mesun anochi ei. Despues outoridatnan a detené Vance Boelter pa e atakenan. Un di e pió ofensornan seksual den historia di Reino Uní ta bai prizon. Zhenhao Zhou, di 28 aña, kende a wòrdu kondená pa agreshon seksual di dies muhé na Reino Uní i China, a wòrdu kondená djaweps pa bida largu tras di trali, ku un kastigo mínimo di 24 aña. Segun fiskal, Zhou lo a usa dating apps pa haña su víktimanan. E tata invitá e muhénan na su apartement, despues droga i viola nan. Zhou tambe a filma algun di e atakenan usando su selular i kámaranan skondí. Na mart el a wòrdu hañá kulpabel di violashon, enkarselashon falsu, voyeurism i vários otro ofensa, inkluyendo poseshon di imágennan pornográfiko ekstremo i posishon di un droga kontrolá ku intenshon di kometé un ofensa seksual. Polis a bisa ku por tin mas ku sinkuenta otro víktima. Pa loke ta notisnan edukativo, un planta di resiklahe di microfibra promé na mundu ta habri. Un startup ku a diseñá un filter pa kapturá mikrofibranan deskargá for di mashinnan di laba paña a habri un fasilidat pa resiklá e partíkulonan na Inglatera. E planta na Cornwall ta ser pensá di ta e promé den su tipo. E grupo Clean Seas Group, esta CSG, ku ta su tras ta kalkulá ku por kombertí 86 tòn di mikrofibra den materialnan usabel pa konstrukshon i pa empaketá produkto anualmente. E startup a desaroyá un sistema di 130 pound, mas o menos 175 dòler, ku por wòrdu instalá na mashinnan pa filtra e miles di mikrofibranan ku ta wòrdu deskargá durante kada labamentu. El a lansa na 2020. Esnan ku a kumpra un awo por manda e filternan pa e fasilidat pa e mikrofibranan por wòrdu ekstraí i resiklá. Polushon di mikroplástiko ta un krísis mundial ku ta skondí den bista kla, Dave Miller, hefe ehekutivo di CSG, a laga sa. E ta den nos oséanonan, nos kuminda, asta nos sanger. Nos ta wòrdu bisá ku e ta muchu kompleho pa drecha. Nos ta probando ku esei no ta bèrdat. Pa loke ta notisnan positivo, un brio di speransa pa bida riba lamá na e Kumbre di Oséano di Nashonnan Uní. Palabranan fini ku awor mester tradusí den akshon. Esei tabata e veredikto di Greenpeace riba e konferensia di Oséano di Nashonnan Uní ku a terminá na Nice, Fransia den fin di siman pasá. E kumbre a ofresé algun señal di progreso den e kareda pa salba nos oséanonan, ku mas nashon ratifikando un tratado mundial pa protehá 30 por siento di lamá grandi pa 2030, Jamaica, Indonesia i Noruega ta entre nan. E ta nifiká ku 50 nashon awor a ratifiká e tratado, kasi yegando e 60 nesesario pa hasi e lei. Reino Uní ta tardando notablemente hopi. Ratifikashon di tratado di lamá ta hopi serka, asina Megan Randles di Greenpeace a laga sa. Sinembargo, Randles a yama bon bini n'e kompromiso di gobièrnu di Reino Uní pa prohibí tiramentu di fondo den areanan protehá marino, bisando ku e tabata hopi bon notisia pa e bida marino di Reino Uní. E yamadanan pa stòp e mineria den lamá profundo tambe a haña impulso na Nice, ku 37 pais ta sostené un pousa di prekoushon òf asta un prohibishon kompleto. Tom Pickerel di e Instituto di Rekursonan Mundial a bisa ku e tabata un señal di speransa di boluntat polítiko pa protehá ekosistemanan frágil. Tin un impulso real a sali for di Nice, pero e mes momento tambe hopi asunto no ta kla, el a agregá. Mientras ku algun progreso a wòrdu hasí, no ta tur gobièrnu a tuma esaki kompletamente na serio. Y asina tambe nos yega na final di nos edicion di 90 Grado pa awe. Spera bo sera bo siman positivamente. Nos t'ey djaluna un bes mas pa djedosor di merdia aki mes na Canal 90 cu bo noticiero 90 Grado. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Lelicia Tromp. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dot com pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.